Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗвел. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Уяв ансамбль ертӳҫи, Раҫҫей правительствин «Душа России» премийӗн лауреачӗ Зинаида Алексеевна Козлова. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп тоже. Зинаида Алексеевна, пирӗн телекуравҫӑсем ӗнтӗ тӳрех калаҫу пуҫламӑшӗнче ыйту кӗтме хӑнӑхнӑ та хӑнаран. Мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр эсир? Ыйтӑвӗнче вӑл ман яланах хитрелӗх, хитре сӑмахсем ҫинчен. Ҫын ӑшӗнче, туйӑмӗнче тата сӑн-сӑпатпа-и илем сӑмах. Мӗнле ӑнланатӑр эсир илем сӑмаха? Ҫапла-и? Аре, ҫав пек. Мӗнле ӑнланатӑр илем сӑмаха? Кам ӑна ытларах ӑнлантарса пама пултарать? Ҫавна вара пирӗн пӗчӗк парне пур кунта. Акӑ вӑл уяв ансамблӗн видеокассети. Ага, диск ҫинче ҫакӑнта уяв ансамблӗ юрлакан юрӑсем. Питӗ лайӑх парне ку. Тӳрех аса килчӗ. Темиҫе ҫул каялла эп сире ҫак кӑларма чӗннӗччӗ те эсир шухӑшлама хистекен ыйту панӑччӗ. Мӗн вӑл сӑпайлӑх тесе. Телекуравҫӑсем нумайӑн шӑнкӑравларӗҫ. Паян та шухӑшлама хистекен ыйту парать сире хисеплӗ телекуравҫӑсем Зинаида Алексеевна. Мӗнле ӑнланатӑр эсир илем сӑмаха? Камӑн хуравӗ пуринчен те лайӑххи? Пирӗн хӑнана килӗшекенни пулӗ, ӑна ҫак парне тивӗҫӗ. Илем сӑмахпа танлаштарса тата урӑх сӑмахсем, хитре сӑмахсем, чӑваш сӑмахӗсем. Илем сӑмахӑн синонимӗсем, урӑхла каласан ҫапла вӗт, кам ытларах асӑнать? Питӗ интереслӗ ыйту кунӗнах та. Зинаида Алексеевна, иртнӗ ҫул ӗнтӗ пуриншӗн те кӑткӑс, йывӑр пулчӗ. Анчах пирӗн уяв ансамбль иртнӗ ҫул 35 ҫул тултарчӗ. Ҫапла. Унсӑр пуҫне Раҫҫей шайӗнче халӑх пултарулӑхӗ енӗпе эсир тава тивӗҫлӗ ансамбль, Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ансамблӗ ята тивӗҫрӗр. Мӗн чухлӗ сӑлтавччӗ халӑх умне тухса уявламалли. Анчах пирӗн ӗнтӗ ҫак пандеми чирне пула пирӗн килте хупӑнса ларма тиврӗ те эсир аптрамарӑр пек туйӑнать ҫапах та. Килте хупӑнсах ларман-ха эпир. Эпир ӗҫленӗ. Ӗҫленӗ. Ҫавӑнтен WhatsApp, Viber теҫҫӗ ҫав сӑмахсем. Ҫавсемпе эпир юрласа параттӑмӑр. Ҫав пек ӗҫленӗ. Интернет урлӑ савӑнтарнӑ Интернет урлӑ пӑртак. Тӑрӑшнӑ. Тӑрӑшнӑ. Концертсенче хутшӑннӑ. Акӑ эпир пӗрле сӑмах вӑл питӗ кӑткӑслӑ сӑмах вӑл. Ҫавӑнта хутшӑннӑ эпир. Унтан вара 100 ҫул тултарнӑ Чӑваш автономи облаҫӗ пирки. Унта та эпир хутшӑннӑ питӗ нумай. Кӗтсе илнӗ, ӑсатса янӑ. Кӑҫта чӗннӗ, ҫавӑнта кайнӑ. Ӗҫсӗр ларман тата пуҫа усман ҫак йывӑр вӑхӑтра. Усман. Ҫак чи кирли. Эсир эп пӗлнӗ тӑрӑх, 91-мӗш ҫулта Ленинградра паллашрӑм та-ха эп сирӗнпе чи малтан. Аптраман, алӑ усман, нимле йывӑрлӑха та парӑнман вут пек хӗрарӑм. Ҫавӑн пек ҫын ҫеҫ ансамбле ертсе пыма пултарать пуль 35 ҫул. Нимле йывӑрлӑха пӑхмасӑр ҫапла вӗт. Калӑр-ха тӑрхашшӑн, кам хурса янӑ сире ҫак вута? Вута ӗнтӗ вӑл. Ачаранах пырать. Ачаранах атте-аннерен пырать пуль ӗнтӗ вӑл. Эпир нумай ҫемьере ӳснӗ, 12 ача. Асли сакӑр ывӑл та, кайран эпир тӑватӑ хӗр. Пурте хӑвӑрӑн, усрав ачасем мар? Ҫук, усрав ачасем мар. 12 Эпир йӗкӗрешсем, Роза, эп малтан ҫуралнӑ, Роза кайран, вот йӗкӗрешсем, иксӗмӗр те ҫак халӑх юрри енӗпе суйласа илнӗ. Ӗҫлетпӗр, анчах та ман 15 минут ҫуралнӑ каялла Роза тӑххӑрмӗш ҫул уже вилнӗ. Камчаткӑра пурӑнсах, ӗҫлесех ҫавӑнтах юлчӗ ӗнтӗ вӑл. Анчах эсир Саратов консерваторийӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗскер таврӑннӑ тӑван ҫӗрех, тӑван халӑхӑн пултарулӑхне, ӑс-тӑнне, юрӑри ӑс-тӑнне. сыхласа хӑварас тесе пӗрчӗн-пӗрчӗн ҫав ахах-мерчене пуҫтарнӑ. Пуҫтармасӑр май ҫук вӗт. Килмессе те пултарнӑ ун чухне. Мӗншӗн тесен инкек килсе сиксе тухнӑ. Аннене шалкӑм ҫапнӑ ун чухне. Вара эп нумай вӗреннӗ, качча кайманскер, пӗр-пӗччен, ҫемье ҫук. Вара мана тӑвансем те, пиччесем, йӑмӑксем каларӗҫ, Зина, сан аннӳне пӑхмаллах тесе. Ҫавӑнпа ман килме лекрӗ. Анчах та эп нимӗн чухлӗ те хуйхӑрмастӑп, кулянмастӑп. Кунта килнӗшӗн савӑнатӑп кӑна. Пӗр енчен питӗ вӑйлӑ савӑнатӑп. Ҫак Шупашкара килсен эп пӗлмен чӑваш халӑхӗ темиҫе этнический группӑпа калаҫнине. Ну, пирӗн тури чӑвашсем пур, анат енчи, анатрисем. Вӗсем пӗлсех кайман, тухса кайнӑ вунпиллӗкре. Ҫӳренӗ, вӗреннӗ Мускавра, Куйбышевра юрланӑ Волжский хорта, унтан Саратовра вырӑссемпе ҫыхӑннӑ. Ман ун чухне ҫак халӑх юрри ташши енӗпе. А килсен кунта ман Михаил Григорьевич Кондратьев, Александр Аркадьевич Осипов, унтан вара Александр Георгиевич Васильев ҫавсем питӗ вӑйлӑ пулӑшса пынипе ун чухне унтан ҫав научно-исследовательский институтра вот архив питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗ мана. Кайран вара халӑх ҫине тухса ҫӳре пуҫларӑм, ӑнлана пуҫларӑм, кам мӗнле калаҫать, Хӗрлӗ Чутайсем мӗнле калаҫаҫҫӗ, Шӑмӑршӑсем мӗнле калаҫаҫҫӗ. Самар тӑрӑхӗнчи чӑвашсем е Пушкӑртрисем. Самар тӑрӑхӗ, Пушкӑрт, Оренбург, Самара, Саратов, Тутар енчи чӑвашсене вӗсене веҫ ҫӳресе хӑлхана кӗртсе сӑмахӗсене, юррисене, тумӗсене, диалектсене вара ҫавӑн пек иккӗмӗш консерватори пӗтертӗм пулас кунта. Пурнӑҫ шкулӗ. Пурнӑҫ шкулӗ. Пурнӑҫ университечӗ. Вӑл ӗнтӗ вӗт-ха тӗрлӗ вырӑнти чӑвашсем калаҫу уйрӑмлӑхӗ ҫеҫ мар вӗт-ха, юрӑ-ташӑ уйрӑмлӑхӗ. Эсир ҫавсене ҫырса илсе ҫухалма пултарнине ҫӑлса хӑварнӑ вӗт-ха тӳррипе каласассӑн. Ун чухне ҫӑлса хӑварни ҫинчен те шутланӑ, те шутламан ӑна пӗлместӗп эпӗ. Анчах та Пушкӑрт Республикине ак Пӑслӑка кайнӑ, Белебее кайнӑ. Унти юрӑсем илтсен куҫҫуль тухатчӗ. Уявсемпе эпир ҫавӑнта концертсемпе кайнӑ та, ман уявсем те йӗреҫҫӗ куҫҫульпех. Зинаида Алексеевна давай ҫырса илер ҫаксене тесе ҫак юрӑ. Вара эп унта ангарти пӗр тулли шурӑ кӑвакарчӑн Пӑслӑкра пӗр вариант ҫырса илтӗм. Белебере те пӗр вариант ҫырса илтӗм. Ӑна эпир вара музыка училищинче расшифровать тунӑ ӗнтӗ ӑна, нота ҫине куҫарнӑ. Унта ун пек юрӑсем ман халь те эп вӗсене весь Михаил Григорьевич Кондратьева парса пынӑ. Хам диплом юрри ташшисе хамӑр ялта ҫирӗм юрӑ ҫырса илнӗ. 35 юрӑ Шняева ялӗнче, Пасарнӑ Карабулак районӗнче, Саратов облаҫӗнче, Чӑваш ялӗнче. Ӑна весь института панӑ эп. Унта вӗсем усӑ курма. Вот. Апла вӗсем ӑслӑлӑха кӗрсе кайса кӗнекесене куҫнӑ, ҫапла вӗт ним те ҫухалман. Куҫас пуль малалла. Халь курма-ха. Хальлӗхе тухман-и-ха? Унта Михаил Григорьевич Кондратьев ӗҫлет. Вӑл ман, эпне шутлатӑп, ман педагог. Манран ҫамрӑк пулсан та вӑл питӗ нумай ӑслӑ япаласем тӑвать. Кирлӗ япаласем тӑвать. Хамӑр чӑваш юрришӗн, ташшишӗн, чӗлхишӗн. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, ырӑ кун пултӑр, эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑрасшӑн. Хурав паратчӗ. Хурав Кӑна парасшӑн пек. Куславккаран чӑрмантаратпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Антонина Васильевна Сергеева, хӗр чухнехи хушаматӑм Долгова. Зинаида Алексеевнӑна эпӗ питӗ хисеплетӗп, мӗншӗн тесен хамӑн ентеш пулнипе те эпӗ Шурутра ҫуралса ӳснӗ. Комсомольски районӗнче. Ага. Касал тӑрӑхӗ. Аха. Вара ҫакӑн пек сӑмахсем сӗнесшӗн эпӗ. Капӑр, чипер, черчен сӑмах тата ӗлккен, хитре, яштака, Сӑпай. Вот ҫакӑн, ҫакӑн пек сӑмахсем хальлӗхе аса килчӗҫ-ха ӗнтӗ. Ҫитетесле. Ҫитчӗ хальлӗхе, аха. Аха. Тавтапуҫ сире. Енчен те эпир эфир вӗҫлениччен тата та ытларах сӑмах кӗтсе илетпӗр пулсан ӗнтӗ, шел пулин те. Ага. Ӑнӑҫу сире, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп, Зинаида Алексеевна. Тавтапуҫ. Сире питӗ хисеплетӗп. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Эпир хисеплӗ телеграфҫӑсем туллирех хурав кӗтетпӗр. Сӑмахӗсем пирӗн пуян чӑваш чӗлхинче тата та пур. Илем ӑнлава палӑртаканнисем кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне илеме эсир мӗнле ӑнланатӑр? Ҫынри илем. Мӗнлерех вӑл илемлӗ ҫын? Хушса хӑварас килет. Тархасшӑн. Илемлӗ ҫын ак сӑн-сӑпатне куран та илемлӗ. А сӑн-сӑпатпа кӑна илем теме калама пулать-и? Тата ытларах шалти туйӑмпа калаҫма пулать-и? Вот ҫавна ӑнлантарса парсан тата лайӑхрах пек туйӑнать. Ҫапла, эпир сиртен хурав кӗтетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫак парне акӑ сӗтел ҫинчех выртать вӑл диск. Унта кӗнӗ юрӑсене илес пулсассӑн миҫе юрӑ-ха ӗнтӗ унта? Вӗсене ӑҫта ҫырса илнӗ-ши? Унта тӗрлӗ юрӑсем, тӗрлӗ ташӑсем. Унта видео е Видео. сас ҫеҫ? Видео. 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 Тумсумсем те унтах. Кунта тури чӑвашсем тумӗсем те, анатрисен те, анат енчисен те. Мӗншӗн тесен эп хула коллективӗ. Ҫавӑнпа ман районти пӗр тӗслӗ кӗпесе кӑлараймастӑп. Тепӗр хурав итлесе пӑхар-ха, телеграфҫӑсем тӑтӑш шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ. Алло, итлетпӗр сире. Тутах хушасшӑн кунта сӑмахсем. Тархасшӑн. Хитре илемлӗ, сӑпайлӑ, тереветлӗ, тиветлӗ, вут пек, ҫиҫӗм пек, типтерлӗ, тӗкӗл-тӗкӗл, Асамат пек, асамлӑ, черчен, ӗҫчен, сӑпайлӑ. Кунта каларӑм-ха сӑпайлӑне. Каланӑ. Пек пек темесӗр пӗр сӑмахпа калама пур сӑмахсене каласчӗ. Мӗнле? Ҫиҫӗм пек, чечек пек, панулми пек тесе унта вӗҫӗ-хӗррисӗр калама пулать. Ун пек пек сӑмахсӑр, танлаштарусӑр. Чувашсем ҫавӑн пек калаҫҫӗ, сравнительно. Ҫапла-ха. Тавлашса калаҫҫӗ. Анчах пӗр сӑмахпа калама пулать. Сӑмахран, чечен, хӳхӗм, шеп. Да, уна калама пулать, эп каларӑм. Ҫавӑн пек пӗр сӑмахпа. Юрать, эпир кайран пӗтӗмлетӗвне тӑвӑпӑр, ҫапла вӗт кунта ӗнтӗ шутне те ҫухатрӑмӑр пуль. Кунта ларса шутламалла. Пек вут пек тенисене кӑларса пӑрахса чӗкеҫ пек, унта шӑнкӑрч пек темпе, темпе те талаштарма пулать те, вӗҫӗ-хӗррисӗр калама пулать ун пек. Зинаида Алексеевна, малалла калаҫар, хурав кӗтнӗ май. Эсир педагог та, эсир хӑвӑр пӗлнине, хӑвӑр тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳресе тӗрлӗ халӑха, тӗрлӗ чӑвашӑн тӗрлӗ енлӗхне тӗпченӗ май ҫав пӗлӗве ҫамрӑксене парса хӑваратӑр-ҫке-ха. Хальхи ҫамрӑксен хушшинче пур-и сирӗн хыҫҫӑн утас текенсем ҫак калама ҫук пӗлтерӗшлӗ сӑваплӑ ӗҫе тӗппипе ӑнланас текенсем пур-и? Ҫук. Тӗрӗс калатӑп, тӳррӗн калатӑп. Ҫук. Пур вӗсем, анчах та вӗренме каяҫҫӗ Мускава, вӗренме каяҫҫӗ Самарӑна, Саратова. Каялла килмеҫҫӗ. Зинаида Алексеевна, эсир те Мускава тухса кайнӑ. Самар тӑрӑх ҫӳренӗ Саратова кайнӑ консерватори пӗтернӗ. Анчах та каялла килнӗ. Нуша илсе килнӗ мана. Тен, вӗсен те пурнӑҫ ҫулӗ ҫавӑрса ҫитерӗ тӑван енех. Шанчӑкӑр пур-и? Ай, ман ун пек нушапа килтерес килмест Нушапа вӗсене. мар. Мӗншӗн Качча тесен килет тейӗпӗр. кунта пирӗн ӗҫлеме вырӑнӗ ҫуккӑ. Вырӑнӗ ҫуккӑ. Тата ӗҫ укҫи те пӗчӗккӗ пирӗн. Пӗчӗккӗ. Педагогсем, культработниксем питӗ сахал илеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн та ҫамрӑксем килесшӗнех мар. Эп тӳррӗнех калатӑп, эп ҫамрӑксемпе ӗҫлетӗп, уявра ӗҫлетӗп. Ак ман Юрай тетекӗ студентсем пур. Эп вӗсемпе яланах пурнӑҫ ҫинчен калаҫатӑп. Вӗсем пире ҫак эпир вӗренсе тухни кирлех-ши теҫҫӗ. Унта ак ҫакӑнса тӑрать пирӗн мӗнсем, пӗлтерӳсем. Ак тӗслӗхрен калӑпӑр, ҫав шкулта ултӑ сехетлӗх музыка енӗпе сехетсем пур. Ҫакса хӑвараҫҫӗ пирӗн педуниверситета. Вӑл музыка училищине те, институт культурине те, ЧГУна та ҫавӑн пекех объявленисем ҫакаҫ пуль. Ну, ҫыннӑн улт сехетчен яла кайса лармалла мар вӗт-ха. Улт сехет укҫипе мӗнле пурӑнать ялта? Уна ҫурт кирлӗ, ӑна укҫа кирлӗ, апат ҫиме кирлӗ. Зинаида Алексеевна, ку пурне те ӑнланмалла, Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни ҫынна ӑнланмалла. Пирӗншӗн ку ҫӗнӗ хыпар мар. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха, тӑтӑш шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ. Тен, Юрать. тата ытларах хурав парӗҫ, тӗслӗхсем илсе кӑтартӗҫ е илеммӗнне те ӑнлантарса парӗҫ. Итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр. Алло. Итлетпӗр. Эсир вообще эфирта. Эпӗ пек, эпӗ пек ответ парасчӗ. Мӗн вӑл илемлӗ вӑл ҫавра курӑмлӑ, ҫаврӑнӑҫулӑх, кӑмӑллӑх, ҫынна ӑнланни, хисеплени, ҫынна юратни, унӑн калаҫӑвӗ, таврана тавра курӑмлӑхӗ, хитри, сӑпайлӑхӗ, ун юратӑвӗ тата ытти. Лайӑх, питӗ лайӑх хурав пек туйӑнать мана. Питӗ киленсе итлесе ларап Зинаида Алексеевна Костандук кам вӑл? Кам вӑл? Эсир кам пулатӑр? Плесте, сирӗн ядра плесте. Ҫӗнӗ Шупашкартан Николай Владимиров. Юрать, Николай Владимир. Зинаида Алексеевна, ну, мӗн тетӗр ку хурав пирки? Мана питӗ килӗшрӗ ку. Ман тата тепре пур. Пури? Икӗ парне пама пултарать. Аха, юрать, апла пулсассӑн иккӗшӗн валли те парне тупатпӑр, ҫапла ведь? Тупатпӑр. Мана питӗ килӗшрӗ ку. Халь пӗр юрӑ итлесе пӑхар-ха сирӗнне. Уяв ансамбль юрри тархасшӑн. Зинаида Алексеевна, ҫакӑнта юрлакансем пӗри те сирӗнпе консерватори пӗтермен вӗсем. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен чунӗ юрламасӑр пултараймасть. Вӗсем чӑваш юррине, халӑх юррине ытараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫӳреҫҫӗ те 35 ҫул хушшинче кам кӑна ҫӳремен. Эсир калатӑр ӗҫ укҫи. Юрлама пулать. Уява та ҫӳреме пулать. Выҫ хырӑмпа юрлаймастӑн. Эсир юрланӑ-ҫке. Мӗн сире апла тӑрантнӑ? Чуна та апат кирлӗ. Ӑшри илемлӗ туйӑм. Вӑл ҫын сӑнарӗнчен те, ҫын питӗнче, куҫӗнче палӑрса тӑрать вӑл. Эп юратнӑ ӗҫ вӑл. Маншӑн урӑх ним те кирлӗ мар. Чӑнах тӗрӗс калатӑр. Ну, укҫасӑр хальхи вӑхӑтра пурӑнма май ҫук вӗт-ха. Анчах укҫапа ҫеҫ те пурӑнаймасть этем. Укҫапа та ҫын пурӑнаймасть. Тӗрӗс, но укҫа кирлӗ вӑл хальхи вӑхӑтра. Ҫавӑнпа кӑларма пӗтӗмлетнӗ май эпӗ сире сывлӑх сунатӑп. Ҫакӑн пек вут пек ҫунса хавхаланупа нумай ҫул уява ертсе пымалла пултӑр тата уяв. Путланса ан лартӑр вӑл. Лармас шанчӑк пур-ха ман. Ҫамрӑксем малалла тӑсчӑр сирӗн пур, ӗҫре. Пур шанчӑк. Илемлӗ пурӑнар. Тӑванӑмсем, илеме курма пӗлер. Сывлӑр тепре тӗл пуличчен. Чипер.